Test di napoletanità Vediamo se conosci i proverbi napoletani Duetta con me e dimmi la parola mancante Hai atto per gli episi facetti ai figli Cercate Cercate Ogni scarrafora è bella A mamma sua Sui Mamma L'amico è come un Ombrella Quando piove non piove mai Ombrella Allietta stritta Cooked Mieze Mieze E solda Fanno vedere la vista E cercate Cercate